Batup Eva Manurung hilang ketika dibeliin lipstik sama Jordan Ali. Hah? Wow. Bisa. Inilah kekasihku yang seberapa itu yang kalian selalu bilang. Apa kalian bilang sama pacar aku? Tuh, bukan abal-abal Ci, maaf ya. Nih, aku mau buka warnanya. Wah, kesenangan aku ini tahu. Ih, gila. Ini kalau bisa bilang laminating nih. Romantis amat sih. Warnanya juga warna ngeping-ngeping kayak gitu. Lu tau nggak nih labelnya di diet tuh harusnya ada tuh. Sumpah nih warna kesayangan gue. Nggak tuh mungkin diintip-intip gue tiap hari pakai lipstick di better sama dia. Nih cewek gue suka apaan gitu kali dia. Thank you darling, thank you sayang.